السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، حضرات الكرام، أصحاب الفضيلة، para alim ulama, langkong-langkong sè molja Al-Mukarram Kèyaè Haji Ali Dhafir, pangasuh Pondok Pesantren Aram-Aram, sè bhâdhân kaulâ hormatin. Ta' loppa jhughân Sayyidil Am Al-Mukarram Kèyaè Haji Masduki Muntaha, pangasuh Pondok Pesantren Darul Jihad. Ta' loppa jhughân Al-Mukarram Kèyaè Haji Nuruddin, sè bhâdhân kaulâ hormatin, bân sadhâjâ para ulama, para kèyaè, para ustad sè hadir è malem samangkèn kaangghuy merayakan atabâ nyaksè'è jhâlânna pangajiân è malem ka'dinto, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Para tarètan kaum muslimin, kaum muslimat, kaum pangajiân, yarhamukumullah. Alhamdulillah, è malem mangkèn bâdâ pangajiân sè èbâdâ'aghi kalabân madrasah. Èngghi lerres. Madrasah samangkèn abâdâ'aghi pangajiân. Ka'dinto ampon la jelas bân ampon paddhâng bâdâna madrasah nèka abâ'-ghibâ'ân bhârâng bhâghus. Abâ'-ghibâ'ân bhârâng, mala-mala bâdâ ulama adhâbu, "Tandhâna jhâ' bhâghus bilâ akibatta bhâghus. Tandhâna jhâ' bhârâng bhâghus bilâ andi' akibat, artèna ngibâ-ngibâ bhârâng bhâghus. Mon bâdâ bhârâng bhâghus, ta' ngibâ bhârâng bhâghus, nèka ghi' parlo ètinjau ghâllu. Ponapa memang bhâghus ongghu panèka napa bhunten kan panèka?" Dhâddhi, sè jelas ètemmon jhâ' bhârâng bhâghus bilâ ampon menimbulkan akibat yang bagus. Lah nèka mangkèn èpangghi madrasah mangkèn jhâ' bhâghus, polana ngibâ bhârâng, ka'imma na'-kana' mangkèn sè ta' ngartè èpangartè. Orèng seppo trèm ghi' morèd mangkèn sè ta' ngartè èberri' pangartèyan kalabân bâdâna madrasah. Nèka buktèna mangkèn pangajiân sè abâdâ'aghi madrasah, malar mandhâr pangajiân malem mangkèn dhâddhiyâ barokah bân manfaat dâ' sadhâjâna, baik sè abu-dhâbu atabâ sè mèrengngaghi. Amin, Allahumma. Para rabu sadhâjâ hadirin sareng hadirat sè padâ molja. Pangajiân panèka, para rabu sadhâjâ, ponapan saos èmolja'aghi bi' Allah. Ponapa polè orèng sè ngajhi? Tempatta sadhâjâ nèka molja. Dâmarra molja. Sound system-ma molja. Korsèna èangghuy pangajiân, وكل ما يتعلق بالعلم الشريف شريف عند الله. Nèka ca'èpon ulama. Apa'a bhâi sè ahubungan bân èlmona Allah, pastè molja. Apa'a bhâi sè ahubungan bân èlmona Allah, ahubungan bân èlmona Allah, pastè, nèka buktèna mangkèn. Sound system nèka mon èangghuy orkes, dhusa napa ta' dhusa? Pakajâ dhusa napa ta' dhusa? Èangghuy karaoke dhusa napa ta' dhusa? Sanajjhân èpasèwa, pagghun dhusa, napa polè èsombhângaghi. Tapè mon èangghuy pangajiân, ollè ghânjhâ-, makè èpasèwa ollè ghânjhârân. Soalla mangkèn malancar pangajiân èlmona, napa polè pastè èpasèwa, apa èsombhângaghi. Ompama. Ghun bânnya'an polè ghânjhârânna. Sabâb panèka malancar bhârâng bhâghus alias pangajiân nyebbhârraghi èlmona Allah Subhanahu. Nah, nèka ghân sound system saos. Dâmar èangghuy orkes, terop èangghuy orkes ollè. Ongghu jhâ' ghulâ masèwa, makè jhâ' ghulâ alako. Sanajjhân, sanajjhân. Sabâb panèka malancar kajhubâ'ân nyaman. Ghulâ ta' lang-lang arèng alako, ta' lang-lang arèng manyèwa tarop, ta' lang-lang arèng manyèwa èsson, ta' lang-lang manyèwa korsè. Kèng coma ghulâ nerrangngaghi, mon èpasèwa ka bhârâng jhubâ', mesthè mèlo bâgiyân kajhubâ'ân. "Wa may yasyfa' syafa'atan sayyi'atan," orèng sè abhânto kalabân bhântowan jhubâ', pagghun ollè bâgiyân paghi' dhusa è junjungan Allah. Tapè mon pangajiyân sadhâjâ ollè ghânjhârân. Sè andi' terop ghânjhârân, èsson ghânjhârân, sadhâjâ panèka sè andi' korsè ollè ghânjhârân. Jhâ' manyèwa, makè manyèwa pagghun nyama ghânjhârân. Nèka nyamana malancar kabhâghusân. Sè atana' ghânjhârân, nyello' aèng ghânjhârân, mala sè palèng bânnya' sè nyello', soalla aèng nèka kabhutowan umum. Kabhutowan umum, awudu aèng. Akèla. Akèla, awudu, abâcco, akemmè, aèng. Aghellâ', sih. Aèng. Aèng nèka kabhutowan umum. Dhâddhi sè palèng bânnya' ghânjhârânna orèng sè abhânto kowa ngangghuy atana', jhuko', aèng. Mandhâr-mandhâr sadhâjâ sè hadir dâ' ka'dinto tempat, mandhâr kèngènga ghânjhârân, bân jhâ' kobâtèr, insyaallah ollè ghânjhârân. Amin, Allahumma. Lebbi-lebbi sampèyan dâteng ka kanto niyat ngajhi. Niyat napa nèghuwâ pangajiyân, napa ngajhiyâ? Mon kèng nèghuwâ pangajiyân, obâ, dhuli obâ, pong-pong ghi' ta' molaè. Jhâ' andi' bâkto mangkèn. Soalla niyat nèka menentukan, tarètan. Ponapa orèng nèka napa ca'na niyatta? Likulli imri'in ma nawa. Orèng nèka napa ca'na niyatta? Mon niyat nèghuwâ pangajiyân berhasil, tao ongghu ka pangajiyân. Tapè niyat nèka ta' kèra ollè ghânjhârânna, jhâ' niyat la kala niyat entar ka pangajiyân, niyat nèghuwâ pangajiyân, ta' kèra ollè ghânjhârânna ngajhi. Tapè mon niyat ngajhi, ollè ghânjhârânna, "Ma min muta'allimin," dhâbuna Kanjeng Nabi, "walladzi nafsu Muhammadin biyadihi." Demi Allah, sè abâ'na Muhammad bâdâ è kakobâsa'anna. Berarti tongghâlân ngadhâbu demi Allah. "Ma min muta'allimin yakhtalifu ala babi alimin illa kataballahu lahu bi kulli qadamin ibadata sanatin." Orèng entar ngajhi ka kamma saos, ka pondhuk, ka pasantrèn, ka dhâlemma kèyaè, ka langghâr, ka pangajiyân. Nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâri moran ghânjhârân, polana nyarè ghânjhârân lèbât ngajhi. Nèka dhâri moran, satèndhâk èporobhi ibâdâ sataon. Masya Allah. Sataon, ma', ibâdâ satèndhâghân. Mon du tèndhâghân ghu ta' 2 taon. Mon tello'. Mon empa'. Iyâ, apa bânnya' tèndhâk, ghâi? Artèna ca' Madhurâna, sè lebbi jhâu, sè palèng jhâu, sè palèng bânnya', ghâi. Soalla ponapa? Tèndhâghâ bânnya'. Bânnya'an. Pa saos sadhâjâna ibâdâ, sadhâjâna ibâdâ, sè lebbi bânnya' tèndhâghâ sè lebbi rajâ ghânjhârânna. Ka masjid, sè palèng jhâu ghânjhârânna, sè palèng jhâu, sè palèng bânnya' ghânjhârânna. Sabâ' lambâ' bâdâ sèttong sahabat kaum Bani Salimah. Kaum Bani Salimah nèka kennengnganna neng è Quba. Quba nèka sekitar 5 kilo dhâri masjid Kanjeng Nabi. Nèka berjamaah bân arè. Lèma' bâkto panèka 5 kilo berjamaah. Adhu, mon dinna' jhâ' tatangghân kadhâng tao, yâ. Masjid tatangghân, haram ma' tao, ma' kennal ka masjid. Ta' kan? Mon ka bâko. Jhâ' kalèra apa? Ubuh, alèm. Alèm ta' alèm? Haram bânnè engko' Pangèran jhâ' non lapan sèran kakabbhi bi' engko'. Pakarè. Empat conglot. Ta' katomonan patè jârèya. Apa sè èberri' dhunnya pagghun ta' abhâjâng. Èpasoghi pagghun ta' abhâjâng, èpadâremma nyaman. Laghun pambri panyakèt, pangelkel sobâto. Èngghi napa èngghi? Nah, mandhâr jhâng-bhâjhângnga kabbhi, amin, Allahumma. Bâdâ orèng sèttong sahabat lambâ' mator ka Kanjeng Nabi. Polana dhâlemma sahabat nèka kèra-kèra 5 kilo ka masjidda Kanjeng. Nèka lèma bâkto berjamaah, lèma bâkto. Dhu poko' apaya ngarajâ 5 kilo lèma bâkto. Akhir Rasulullah mator ka Kanjeng Nabi, "Aradna an nantaqila, ya Rasulullah, min darina ila qurbi hadzal masjid." Au kama qala. Dhân kaulâ Rasulullah terro ngallèya dâ' ka semma'an masjid ka'dinto. Apa napa? Cè' jhâuna jhâ' 5 kilo, ka'dinto Rasulullah. Lesso dhân ghulâ. Nah, nèka bân Rasulullah, ponapa dhâbuna? "Diyarakum, diyarakum, tuktab asarukum." Pagghun sampèyan è kennengnganna sampèyan, tèndhâgghâ sampèyan èrèken bân Allah Ta'ala. Sajân bânnya' tèndhâgghâ, sajân jhâu, sajân bânnya' ghânjhâ-, burung sè ngallèya, burung. Polana èbhântaè ponapa ghânjhârân, nah, ghellâ' kan masalah pendhet, masalah lesso. Ghi' ta' ngartè jhâ' dhâddhi ghânjhârân, ghi' la tao jhâ' dhâddhi ghânjhârân lesson. Obu korang jhâu, ma'. Korang jhâ-, dhâddhi makè ka' kanjâ mangkèn pasèra sè lebbi jhâu sè palèng bânnya' ghânjhârânna. Iyalah. Iyalah, ta' apa-apa. Moghâ-moghâ. Moghâ-moghâ lah. Mandhâr-mandhâr ollè ghânjhârân kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Kan mèla ca'èpon hokom, mon entar ka masjid, tèndhâghâ pabânnya'an sodâ' molèna. Apa-napa polana? Mon entar ka masjid, pakerrep tèndhâghâ. Nah. Malè bânnya' tèndhâk. "Wa kulla syai'in ahsaynahu fi kitabim mubin. Apa sih? Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin." Artèna ca' Madhurâna, sakabbhiyânna padâ ètolès kabbhi è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâk satèndhâghâ. Dhâddhi, mon rèng entar nyarè èlmo, sampèyan ka' kanjâ mon niyat nyarè èlmo, niyat ngajhi, dâk satèndhâghâ bi' Allah Ta'ala èberri' ghânjhârân, mon du tèndhâk, du ta-, pakajâ mon tello tèndhâk, tello tong. Nomer dua, "Wa yubna lahu bi kulli qadamin madinatun fil jannah." Pas tèndhâk sèttongnga, tèndhâk sakacèr ghânjhârân sataon, sakangan, ghân tèndhâk sakacèr èberri'in dâk satèndhâghâ èbângonè kottha neng è nga'-tengnga'anna sowarghâ. Bânnè coma roma, kottha. Faqala ulama, ca'èpon ulama, berarti orèng nyarè èlmo tèngghiyân pangkaddhâ bân orèng aghâbây, mon aghâbây masjid ta' karo ghântè'èn roma è sowarghâ. "Man bana masjidan lillah, banallahu lahu baitan fil jannah." Sapa-sapa orèng sè aghâbây masjid karena Allah, èghântè'èn roma bâdâ è, ta' karo roma. Mon orèng entar ngajhi ghântè'è kottha, dâk satèndhâghâ bâlâkka', bânnè samasjid. Mon ghellâ' sè saghântè'è sama, sè ghântè'è roma nèka bhunten satèndhâk kottha, du tèndhâk, du kottha, tello tèndhâk, empa' tèndhâk. Ah, nyaman ta' kottha, bâ. Dhâri moljâna èlmona Allah Subhanahu. Nah, torè makè è dhunnya bhâi. Pasèra sè dhâddhi Pa' Camat, sè palèng, pasèra sè dhâddhi kalèbun, sè palèng, pasèra sè dhâddhi bupati, sè palèng, masa' sè budhu sè èpadhâddhiyâ kèna? Mon pas sè budhu sè èpadhâddhi, ta' kèra èpaomor. Ta' kèra apa budhu dhâddhi bupati? Ambu ta' ambu? Toron, yâ, yâ. Toron ta' toron? Toron, jhâ' klèk-noklèk mon ta' tao. Dâ' emma'. Terros ta' terros? Sè dhâddhi gubernur sè palèng, sè dhâddhi presiden sè pènter, sè bisa ngurusin, mon ta' tao nengen. Colo'en kana, colo'en kana. Yâ, jhâ' ngoca' colo'en, dhâggi' bhekkem, yâ. Gus Dur, Gus Dur, ah. Engko' ta' ngoca', lho. Engko' ta' ngoca' Gus Dur. La, jhâ' san-rasanan Gus Dur, Gus Dur rèng seppo rowa. Mari, coba, ho. Aro rèng seppo, kèyaè, jhâ' san-rasanan. Orèng, kok. Sapa, bâ, mon ta' mampu, to? Sapa, bâ? Ma' polè dhâddhi imam, imam masjid, mon ta' tao, to? Majhilingngaghi qira'at la, alhamdulillahirabbil alamin. Toron! Èghântèna, èghântèna ustad bingko. Seteng-teng-teng. Dâ' emma sè ngol-ngol dhâddhi imam. Jhelling ghâllu, pantes apa enjâ' dhâddhi imam kan, lè. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon dhâddhi makmum sapa abâbi? Pakajâ, dhâddhi makmum sapa abâbi? Èngghi. Pas sè makè mon dhâddhi makmum dâ' sarat, ta' osa pènter, sapa abâi atorè. Sè jhubâ' ol, sè budhu, sè ghântheng, sè diklok, sè kècèk. Tah. Tapè mon dhâddhi imam, mon ta' tao jhâ' endher. Malah makè tao mon ta' menarik. Imam rèya dhâddhi pancèngnga makmum. Sowarana sè, mon sowarana ta' nyaman, jhâ' dhâddhi imam, mon ghi' bâdâ sè nyamanan. Tako' masjidda kosong. Arapa ma' terro Jum'at? Dhu, pasèra makmum maso'. Jhâ' sowarana nga' pèlopèyan labu. Ta' ngontar ka masjid. Jârèya èngghi. Sapa jârèya? Makè Sowi. Nyaman sowarana. Ghâllu, ra. Ghâllu, kana'. Allahumma sholli ala Muhammad. È Mekka lambâ'. Bâdâ wakaf sini. Bâdâ wakaf jhâr-jhâjhâr tello'. Panèka makè masduk ta' parcajâ. Sèttonganna sè ngimami rèng Badui. Ampon bâcaan lè temmo dâmma. Iyyaka na'budu ka iyyaka na'bidu. Coba rèng Badui. Kaulâ makmum. Bâdâ asman makè Wakit nyaman Sumenep. Lè', ma' ka na'bidu, Lè', nya. Nyorot ka. Bareng makmum bâdâ. Tepa'na ka na'bidu. Nah, nèka ta' menarik, tapè mon sèttonganna alhamdulillah. Nèka wakaf tonggol nèka sè palèng possa' sè ghântheng, sè palèng possa' sè nyaman sowarana. Allahumma sholli ala Muhammad. Kabbhi sadhâjâ menarik, sè lebbi menarik. Èngghi. Kan mèlana sè andi' mèmpè adzan panèka lambâ' ghi' zaman lambâ' posang. Dâ' remma carana manggil rèng abhâjâng. Can sèttong sahabat nabbhu kenthongan, la ta' nyaman, nyaropaè ka rèng kafir. Can sèttonganna ngobbhâr kampowan, la ta' nyaman, nyaropaè ka rèng Majusi. Bingung, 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 bingung. Bit-abit pas bâdâ sè, ponapa nyamana, sèttong sahabat nyamana Sayyidina Zaid ibni Abdi Rabbi. Amèmpè. Amèmpè ponapa? Amèmpè bâdâ rèng seppo nyambi ghendhungan. Ngatèngtèng, è lem mèmpè. Èyologi salam bân Sayyidina Zaid. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Èkèbâ ka kamma ghendhungan panèka?" "Bhunten èjhuwâlâ." "Torè panaè belliyâ." "Ghi ponapa bi' sampèyan?" "Bi' ghulâ ètabbhuwâ mon teppa' ka bâktona solat." Ghi' tadâ' adzan nèka. Dhing la bâkto solat ètabbhuwâ. "Abbâ, ta' saè," can rèng sè seppo. "Sè saè dâ' remma?" "Nèka, nè. Mon sampèyan la bâkto adzan, mon la bâkto manjhing, nèka, nè. Koca'aghi, 'Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.' Adzan sè biyasa kan ollè mèmpè asalla. Terros èbâli sampè' ngennèng. Bit-abit dhing la ngèdhing, pas mator ka Rasulullah. Dhing mator ka Rasulullah, kebetulan Rasulullah pas toron wahyu teppa' malem mangkèn. Cocok bân mèmpèna sahabat panèka. Oh, iyâ, terrossaghi, terrossaghi, jârèya. Coba, coba, coba. Coba. Dhing coba, iyâ, dan Rasulullah, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Sayyidina Umar ngalesser è dâlemma. Bruka. Krapak, krapak, krapak. Apa nama masa panèka? Sayyidina Umar amèmpè kèya dhing malem panèka, padâ bân panèka. Sapa kana'? Sapa kana'? Sayyidina Abdurrahman Zaid bin Rabi. Aduh, engko' amèmpè nga' dina. Pètto' sahabat amèmpè kabbhi malem panèka. Sè amèmpè pertama adalah Sayyidina Zaid bin Rabi. Iyâ, jelas. Nah, nèka dhâbuna Rasulullah ponapa? "Allimhu Bilalan." Coba Bilal bhâi ajhârin. "Fa innahu anda minka sautan." Sayyidina Bilal jârèya sowarana lebbi nyaman bân lebbi nyarèng bân embâ'na. Èncan bi' Rasulullah ka sè amèmpè. Bâlâ'aghi ka Bilal bhâi. Bilal sowarana lebbi nyaman. Akhèrra bân Rasulullah tako' parasaan ngara sè èngnèka sè amèmpè. "Fa anta aqim," kakè tokang kamat. Nèka dhâri tako' parasaan, Ma'. Dhâri tako' parasaan. Polana nèka sè amèmpè. "Allimhu Bilalan fa innahu anda minka sautan, fa anta aqim." Bâlâ'aghi ka Bilal polana sowarana lebbi nyarèng, lebbi nyaman. Kakè tokang kamat. Kan parasaan ca'-oca'an ghulâ sè mimpin mama paè bâgiyâ ka orèng laèn kan sanèka kan. Tako' parasaan bi' Rasulullah bherri' tugas, "Fa anta aqim," kakè tokang kamat. Bilal tokang arapa polana sowarana nyaman. Ini dia. Dhâddhi mon sowarana ngabung-lombungan. Allahu Akbar, Allah. Sapa sè ngèdingngaghi adhân ngajhi rèya? Maè ngambi' tapèkot. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng cè' enga' dhungèng karowa. Bâdâ orèng adhân ècalè bi' orèng, roma adhân ngajhi rèya. Iyâ, polana ta' èpabhendher. Coba kèdingngaghi dhâggi', yâ. Bisa tokang adhân. Adhu, engko' ma' jlep-jlepen ngèdingngaghi adhânna kakè. Iyâ, bi' engko' polana ta' èpabhendher. Coba dhâggi', dhâggi'. Èbilâ. Dhâggi' kèdingngaghi maghrib. Ah, ding lek, iko cè' ta' nyaman, pas maghrib, wah, pas èpèrèt. Èpèrèt. Èpanyaman nongghu, ma'. Adhu, mon dâ' adâ' nyaman, ma'. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Èngellaghi peccot, ma'. Alonca' di cendhâlân ngobus dâ' bulâ lao'. Pas laèn bunto. Enga' sèsèt dâ' bulâ lao'. Adhu, nèka maènan. Sapa kana'? Pinteran ngono. Kemproten ae, kok adâ' marè cèmot ka bengkona, pon. Bâ, terros ta' abâli ka pondhuk. Gara-gara adhân. Dhâddhi mon rèt-pèrèt terserah ghâllu, ta' kèngèng kèya. Sè meddhâl di sowara, sè namanya alami. Nah, nèka tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Malar mandhâr panjhennengngan rabu dâ' ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana ghânjhârân sè rajâ sè sesuai kalabân èssèna hadis Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. "Wa yamshi fil ardi," dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng mon nyarè èlmo ajhâlân è attas bhumè, "wal ardu tastaghfiru lahu," bhumè nyo'onnaghi sapora ka orèngnga. Bhumè nyo'onnaghi sapora ka orèngnga. Nèka orèng nyarè, napa polè orèng la andi' èlmo? Orèng nyarè ghi' nangan lè pasapanèka bi' Allah Ta'ala, sampè' bhumè nyo'onnaghi sapora. Napa polè orèng andi', mon kèyaè olama ajhâlân karo bânnè karo ghun nyo'onnaghi sapora, èkapèrak bi' bhumè. Mala sè palèng pèrak mon bâdâ kèyaè ajhâlân sèttong dhisa pasèra? Orèng, pakajâ orèng èsebbhut neng kitab Nuzhatul, kitab Nuzhah. Orèng lamon ponapa nyem, ma min alimin yamurru, idza marral alim ala qaryatin, idza marral alimu ala qaryatin. Dhâbuna Nabi neng hadis, neng kitab panèka. "Idza marral alimu ala qaryatin, rafa'allahu an maqbaratiha al-adzaba arba'ina yauman," au kama qala. Bilâ bâdâ rèng alèm lèbât è sèttong dhisa. Dhisa ponapa mangkèn, Ka' iyâ? Bâlâbân, bâdâ kèyaè lèbât è, ta' nyèpper, ghun lèbât ètto'. Dhi bârâ' ka tèmor, lèbât è dhisa Bâlâbân. La nèka kobhurân Bâlâbân nèka gara-gara èlèbâdhi kèyaè, èlèbâdhi rèng alèm, 40 arè 40 malem èpèprèi dâri sèksaan kobhur. Dhâddhi sè palèng pèrak orèng lakar ghânjhârân nèka, Ma'. Ghânjhârân nèka sè palèng pèrak orèng matè. Soalla ponapa? Ghânjhârân nèka bhuto bân rèng matè, èkabhuto mangkèn, ta' èkabhuto paghi'. Mon ka rèng odi' ghânjhârân nèka ta' patè, soalla èkabhuto paghi'. Mon mangkèn ghâbây ponapa ghânjhârân? Ghân bânnya' rèng sengka abhâjâng, polana ghânjhârânna ta' èghuna'aghi, ghân bânnya' sengka orèng ibâdâ, polana ghânjhârânna bânnè èmanfaataghi, tapè sèng la matè, coba tèngghu laghun ghu-lagghu. Mon dâmar, Ma', mon yang-sèyang ghâbây ponapa, Ma', makè la tèra'? Bân ta' paddhâng tèra'an. Tapè mon la maorip, bhuto ta' bhuto? Jangankan dâmar, makè talempè', makè korè' èpettè' mon la maorip. Ghânjhârân è dhunnya rèya adhun, Ma', tapè mon la matè. Nèka para sadhâjâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kaulâ aberri' bhândhingan, padâ bân orèng bânnya' èberri' nasè'. Bâdâ orèng bânnya' saompamana, pas èberri' nasè'. Pasèra kèra sè palèng pèrak? Sè palèng lapar, sè palèng lapar, sè palèng lapar nèka sè palèng pèrak. Soalla ponapa? Nasè' sè dâteng Èkakana mangkèn, èkakennyanga mangkèn. Mon sè kennyang, cèrèmmet. Dhu, amal mokoran nasè', malah bhâdhu ketto' bâdhi engko'. Ella, dâ' remma. Pèkkèran tabu'na orèng sè anyanyi. Tabu'na orèng sè amonyè no' rijal. Allahumma sholli ala Muhammad. Kan mangkana ghulâ ngoca', mon jhâng-onjhângan. Sabâdhân pasèra'a bhâi, kèyaè pasèra'a, rè kaadâ' lè, nèka cocok, panè. Ghulâ ngakan dhi compo', kèng ghulâ sengka sè tosan-tosanna dhâggi'. Toman ghulâ seng makè masduk ta' ngakan ghilân, kaonjhângan ka bujur. Èngghi la lè'-palè'an kabbhi padâ tompes kabbhi. Nèka padâ bâdâ. Nèka padâ bâdâ. Ghulâ rèng bâk manir. Panyagi nèka, nèka tuan rumah nèka, nèka. Ka'dinto kèyaè. Atana' ampèyan. Èngghi bakal kalowar jhâ' la sak-masèk. Orèng laèn èberri'i nasè' ma' kaènè pacekket-kettan. Orèng sè dâteng, na' kangkè, yangkè, yangkè. Ma' kaènè patep-kettepan. Atana' ampèyan. Èngghi bakal kalowar. Hah. Orèng èpanyongngo' orèng ngakan malolo. Mohot. Dhâggi' engko' jhâjhân rojhâ' engko' iki. Bâun rojhâ' ka bâh langghâr la bus-ngibus, èngghi maklum jhâ' rèng tompes kabbhi, ya. Panèka padâ bâdâ sè makè masduk. Èngghi, nèka baru saja. Dâ'remma. Dhâggi' dhing la marè ghâmpang ghubâr sè nèka, ta' ghi' ngantos nasè'. Nasè' ente antos sè cellep. Mon la tengnga malem. Sambi mon la marè bâgi karo kan nyaman, bu dâpor, nyaman ngajhi kèya, ta' osa kèr-pèkkèran saè, napa ta' saè? Kan padâ terro marè kèya dhi tugas bu ghedhung panèka. Para sadhâjâ hadirin sareng hadirat sè padâ molja, malar mandhâr kèngèng aghânjhârân sè rajâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Nèka kabbhi dâri moljâna èlmona Allah. Kan maèlan ghellâ' mator ghellâ' pan-apan saos sè pangajiân nèka molja kabbhi sampè' tempat nèka. Makè la bing-dhelibing nga' panèka, kaulâ ghi' buru laghi' èpalabu. Arè bânnè bâto bintang, kèna bâto bulân. Bujâ nga' cètak. Mon bintang nè'-kènè'. Bâto arè arè. Ghi' ngocorongo, ngala' sèkot. Sè la nga' tebbuk ghi' corongo. Aduh. Akad tingkat bânnè kèng dâ' remma kèng ditanan arè bânnè kèng sèkot. Sè la ngala' orok. Aram lagi pejrungngep juru. Huh. Dhinèng jhâlân di tèmor, masya Allah. Sè nyama cètak, kapang-pang pangamontor, teng. Teng. Tanya ka supir, "Eh, ma' dâ' iyâ, Teh?" "Èngghi ta' patè saè, bânnè ta' patè, rè, cè' ta' saè, Teh, ko." Ca' bhentang, ko. Ta' patè, ko. Aduh, masalah. Iyâ, ngèng karo mending aghânjhârân, kèna kèng coma. Ètèmbhâng so ghânjhârân sakè' cètak, kan onyarè sè sabiyasa. Insyaallah bânnya'an, insyaallah. Li'annal ajru biqadrin nasab. Ghânjhârân nèka napa ca'an payan, napa ca'an lesson. Innama ajruki ala qadri nasabiki. Dhâbuna Kanjeng Nabi dâ' ka rajin, ghânjhârânna dhibi'en, Lè', sesuai kalabân payan. Mon paya rajâ, mon paya rajâ, paya bânnya', insyaallah ghânjhârân, tapè lamon èdhâsarè, iyâ, mon sampèyan ngo'-ngo'an, insyaallah ta' kèra nemmo ghi ghânjhârân makè la sara. Ah, èngghi, ghulâ ngoca'na bânnè ango'-ngo'. Ghulâ ngoca'na bânnè ango'. Kèng aberri' tao. Para rabu sadhâjâ hadirin sareng hadirat, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Makè tanan, tana panèka mon tempat pangajiân sampè' almarhum Syekh Ismail Yamani adhâbu, "Makè pas sompa, Cong," dhâbuna kèyaè. "Pas bâdâ asompa è lowar, asompa dâ' remma'a. Demi Allah, engko' maso'a ka sowarghâ satèya." Orèng aodi', "Demi Allah, engko' maso'a sowarghâ satèya." Kan ta' mungkin mon odi' maso' ka sowarghâ, ngghi? Tapè mon maso' ka pangajiân nèka bhendher. Soalla pangajiân nèka raudhatun min riyadil jinan. Sowarghâ panèka soangghi pangajiân sabâgiyân dâri kebbhunan, èngghi. "Idza marartum bi riyadil jannati farta'u." Wa fi riwayatin, "Ayyuhan nas, irta'u fi riyadil jannah." Eh, rèng-orèng, dhâbuna Kanjeng Nabi, mon bâdâ kebbhunan sowarghâ mara maso' ka dâlem, ambâ dhibi'en, ngala'a saojhângnga dhibi'en è dâlem. Mon bâdâ kebbhunan, mator, Ghustè, pasèra sahabat, "Wa ma riyadul jannati ya Rasulullah?" Ponapa sè nyamaè kebbhunan sowarghâ? Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, faqala, "Hilaquz dzikri." Hilaquz dzikri, kennengnganna orèng enga' ka Allah. Iyâ, bânnè pangajiân ètto, kennengnganna orèng enga' ka Allah. Lebbi-lebbi pangaji. Orèng berjamaah, hilaqul dzikri. Maca Qur'an adarusan, hilaqul dzikri. Orèng adzikir tahlil, hilaqul dzikri. Jhughân pangajiân, jhughân lebbi-lebbi hilaqul dzikri. Kennengnganna kompolan orèng nyebbhut Allah, enga' dâ' ka hokomma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr-mandhâr kaulâ sadhâjâ sè dâteng teppa'an neng-ennengngan sowarghâ kabbhi, amin. Allahumma. Kèng biyasana, ca'èpon sèttong ulama, mon sabiyasa, napa pernah è sowarghâ sè alam dhunnya? Biyasana, insyaallah, bi' Allah Ta'ala paghi' èsabâ' neng sowarghâ sè akhè-. Ah, padâna bân ghulâ ngoca' sabbhân. Mon orèng berangkat di terminal, mon noro' rombongan, bis, insyaallah ron-toronna è termi-. Mon pernah è sowarghâ sè è dhunnya, insyaallah ajurusan bân sowarghâ sè akhè-. Ah, sanèka, Ma'. Kan mèlana mon orèng munafik nèka ta' pernah è pangajiân, Ma'. Mon è orkes, Ma'. Aduh. Ngadâ', iyâ. Mon è orkes, è karaoke, ngadâ', è lodruk, padâ bân ponapa? Padâ bân jhuko'. Mon jhuko' nèka ta' pernah è aèng. Adâ' jhuko' ta' pernah è, kecuali jhuko' matè. Dhâddhi, mon orèng lakar iman nongghu terro ghânjhârân, terro dhâddhi orèng bhâghus, insyaallah mon orèng Islam ta' kèra ta' pernah è pangajiân. Kecuali kèng andi' atè matè. Mon atèna matè, padâ so jhuko' matè, ta' pernah è. Mon atèna matè, ta' pernah è pangajiân. Soalla ta' cocok pangajiân nèka ka atè sè matè. Tapè mon mano' padâ rèng munafik, mano' dimma bâdâ mano' pernah è dâlem korong, makè la èobuwâ pan-bârâmpan taon, pagghun ta' pernah è dâlem korong. Sè ta' buru kèng ta' nemmo lobâng. Padâ bân rèng munafik, bilâ bâdâ pangajiân, ghâli. Pakajâ ghâli. Ta' per-. Ah, mon è orkes, makè samalem bhenteng èraobin matan. Jhâ' sampè' ka orkes, molaè teppa'na ghu VCD. Molaè bâdâ bujulâ India sè ngaè-ngaè ro. Adâ' ngantok, adâ' oway, adâ' apa-apa. Ta' sè delpok, ta' sè pagghun apandhâis matan. Arapa polana? È ka'issa, èonjhâng sè. Taman pangajiân èonjhâng laèn makan mèlana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Abghadu khalqillahi yaumal qiyamah tsalatsa." Palèng èbhendhuni bi' Allah Ta'ala paghi' dina kiyamat tello'. "La yanzuru ilaihim," ta' èabâs bân Allah Ta'ala, ta' ètengalèn. "Wa la yuzakkihim," bân bi' Allah Ta'ala ta' èsoccèn. "Wa la yukallimuhum," bân ta' èbu-dhâbuwi bi' Allah Ta'ala. Dhâri dhukan Allah ka rèng sè tello'. Terro tao ta' terro ka sè tello'? Sè partama, al-kadzdzabul mustakbir, orèng sè ghendhâk, sè napa sè nyamaè ghendhâk? Ay yatakallama bima yukhaliful waqi', berbicara tidak sesuai dengan kenyataan. Èkabâlâ biru, ternyata èkabâlâ potè, ternyata pakajâ nèka sè paghi' sè ta' ètengalè bi' Allah, nèka sè paghi' sè ta' èsapa bi' Allah, nèka bi' Allah Ta'ala sè ta' bhâkal èsoccèn, berarti ta' bhâkal maso' sowarghâ. Car. Al-mustakbir tor abhâreng dhâremma sombong ko. Sombong ko artèna èpaènga' tan. Cokop sanèka pon. Èpaènga' orèng tan. Bhendher dhi. Ngala' bhendher dhi. Mala ghighir ka sè maè. Onèng ta' onèng? Yella. Al-kibru batirul haq. Sè nyamaè sombong, ta' endâ' ka bhârâng makè pabhendher ta' endâ'. Mon kalakowanna dhibi' bhendher kabbhi, mon orèng sala, nah, nèka nyamana mustakbir. Lambâ' ghi' zaman Rasulullah, bâdâ sèttong sahabat akalambhiyân anyar. Asurbânana, akoca'ana, asandalana, curiga. Sahabat panèka curiga. Anapa ma' curiga? Polana bâdâ sèttong ayat toron dâri Allah Ta'ala, "La tamshi fil ardi maraha." Sènga' emban Muhammad jhâ' ajhâlânè bhumè halè sombong. Curigana ponapa? Tako' ayat panèka tojjhuwânna ka sahabat sè akalambhiyân anyar panèka. Pola ayat sè toron ghârâ-ghârâ engko', ca'na sahabat panèka. Pola Allah Ta'ala sè matoron ayat ghârâ-ghârâ engko' polana kalambhi anyar. Mator ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, rajulun "Labisa tsiyaban jadidatan wa na'lan jadidan." Artèna ca' Madhurâna Rasulullah, ompamana bâdâ orèng akalambhi anyar, asarongan anyar, akoca'an anyar, akendaraan anyar, asandalan anyar, bâ' kèng panèka sè ènyamana sombong. Kadhi ponapa Rasulullah adhâbu, "Bânnè kadhâ' jârèya rèng sombong. Orèng akalambhi anyar mon dhi'-andhi'in dhibi' niyat nyokkorè ka Allah Ta'ala mala akendaraan anyar mon andi' alakan andhi'in dhibi', nyokkorè Allah Ta'ala, nyokkorè ka nè'mat Allah Ta'ala mala Innallaha yuhibbu an yanzura athara ni'amihi ala ibadihi." Allah Ta'ala senneng nèngalè nè'matta lamon èangghuy bi' kabulâna. Senneng. Mon dhi'-andhi' angghuy. Mon dhi'-andhi' andi' kalambhi angghuy, niyat nyokkorè ka Allah Ta'ala. Mon andi' kalambhi anyar, jhâ' ngangghuy sè buk-talembuk. Jhâ' abâ' dhibi' andi' sè anyar, bâgi ngangghuy sè abuweng-soweng. Angghuy, tapè jhâ' niyat sombong, niyat nyokkorè nè'matta Allah Subhanahu. Dhâddhi bânnè ka'dinto, ya Rasulullah, sè sombong bânnè. Pas Rasulullah adhâbu, "Al-kibru batirul haq." Sè ènyamaè sombong rèya orèng mon èpaènga' makè la kalambhi abâ'-jubâ' mon èpaènga' ta' endâ' jârèya sombong. Makè la kalambhi anyar mon èpaènga' endâ' jârèya enjâ', bânnè sombong. Dhâddhi laèn so parasaan orèng Madhurâ. Sè kajâ Madhurâ, sè kajâ sombong, mon akalambhi anyar, sè ngoca' sè ta' andi'. Polana sè kendaraan anyar, abâ' dhibi' ta' kellar mellè. Iyâ, bânnya' rèng sombong mon dâ' iyâ. Ngonjem. Belum tanto. Mon kala soal kalambhiyân anyar, kendaraan anyar, belum tanto èngghi kèng tabhâreng laèn. Sala kendaraan anyar èkoca' tan, akalambhi anyar èkoca' tan, nèka secara berkebetulan nyamana. Bânnè anyar sè sombong, èkoca' ta' endâ', panèka sè sombong. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaulâ bâdâ ka'dinto mandhâr-mandhâr èrèkenna orèng sè pernah è sowarghâ. Amin, Allahumma. Nah, mon bân jhuko' matè nèka, tarètan. Jhuko' matè. Èsabâ' è bujâ. Èbâghâ è bujâ samennit. Accèn ta' accèn? Tapè aponapa jhuko' mon odi' neng ghâlem tasè' polowan taon mè' ta' accèn? Accèn. Coba sampèyan ngennèng mancèng jhuko' è tasè', pas tono, accèn? Mangkana bârâmpa taon bâdâ è tasè' apolong bi' bujâ, arapa mè' ta' accèn? Polana sapanèka jhughân orèng mon tebbel iman, makè apolong bi' orèng korang ajhâr, tidak akan terpengaruh. Apolong bân malèng, ta' pengaruh, ta' terpengaruh. Apolong so orèng ahli maksiat, ta' terpengaruh. Apolong so orèng ta' dhâpor, ta' kèra terpengaruh. Anapa? Iman odi'. Èngghi napa èngghi? Tapè mon imanna matè, ro'-noro' bâdâ majhâdhi' panèka andi' santrè. Binè', santrè mosengan ngajhi kakon majhâdhi' panèka. Ghun hatam Qur'an bi' emma'na ka Sorbhâjâ. Èamèttaghi. Padâ emma' tè ana'na tè. Èpa' ro'-noro'a majhâdhi'in ka'dinto kèyaè dhâng-dhâgângan kaos. Enak lama, kaki tiga, kaki lima. Iyalah, ta' apa-apa. Ollè bârâmpa bulân, bâdâ è Sorbhâjâ. Sè asal adhung-kodhung, sè asal abâb jilbab, dâteng dâri Sorbhâjâ, pas ètemmo bungkol è cèthagghâ. Ponapa? Acokor obuna pènga' rèng lakè', pas akaosan sè pès-tèpès, ta' akotangan konco'na soson, pas acalana'an ketat. Entar ka majhâdhi' ghulâ, èngalla'aghi peccot bi' majhâdhi' ghulâ. Korang ajhâr arèya ollè nèka entar ka Sorbhâjâ. Patè'! Dina pakai tadâna, patè'! Ngobus terros ka orèng towana, enga' sèsèt maburut. Èmèn kaèman, èmèn kaèman, sè bhâghus akhlak dinna' enga' rèya, yâ. Apa ollèna ka Sorbhâjâ? Adâ' ma' ta' bângal acabis. Pas ètemmo enga' tembung cèthagghâ. Maka bilâna dhung-kodhung abâb jilbab, anapa polana? Orèngnga ghi' ta' tebbel iman, la along-polong bân na'-kana' korang ajhâr bâdâ è arassa patot, noro'aghi, mangkèn èlmona èlmo patot. Ta' tao apa haram, apa halal, sè pentèng, Pa'. Ah, ding la ngangghuy èlmo patot, panèka èngghi patot sè èotama'aghi. Poko' patot. Makè la ta' ollè, patot. Hokom, hokom patot. Lah, nèka pottrana sampèyan, mon ta' èdidik è madrasah, ta' èdidik è pondhuk, padâ. Padâ nga' panèka, Ma'. Ro'-noro'a. Nèka mangkèn bânnya' mangkèn è sadhisa mangkèn kalambhi ta' mendhâng. Bânnya' ta' bânnya'? Kalambhi ta' mendhâng, bânnya' ta' bânnya'? Bujâna bâdâ è lowar, kan ta' mendhâng karena. Pasèra sè ètèro? Ustad Ki Sidi. Dhâddhi, kèr-pèkkèr can ghulâ sala abâ'na dhibi' la ta' morok bhâghus ka ana'. Pas ghi' nyèraghi alat sè makorang ngajhâr ka ana'. Bârâmpa dhusana ka Allah rèng towa sè nga' panèka? Bârâmpa? Oh, jhâ' rèng èjhuwâl, makè jhâ' bellè. Dhâddhi, kèya sèttong ulama bâdâ sè adhâbuwâghi, "Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum." Kèya pon Muhammad bân orèng-orèng sè iman bân Muhammad patang nèser sabhârengan, tapè mon ka rèng kafir, mon ka rèng kafir, ta' endâ' kompromi, asyidda'u, mala kerrèng, ta' endâ' kompromi ka orèng. Nèka bâdâ ulama sè ama'naè, sè ama'naè asyidda'u 'alal kuffar, ko, bânnè pas mok-ngamok ka Cèna, bânnè. Bânnè pas mok-ngamok ka rèng kafir sè neng-enneng, bânnè. Asyidda'u 'alal kuffar, kowa sè palèng alos, produknya orang kafir, jhâ' bellè. Mungkin aghin bahaya ka, ika kabbhi VCD, lem-film panèka kabbhi rèng kafir sè aghâbây. Lè-kalè jhudhuwâghi ka Indonesia untuk marosak ana' ghulâ bân sampèyan. Mon alang-lang rèng ajhuwâl ta' bisa, Ma'. Mangkèn sampèyan jhâ' mellè. Masa' èpaksa sampèyan mellè VCD? Masa' èpaksa sampèyan nyèwa film korang ajhâr? Iyâ, sampèyan dhibi' pasekken mon la paddhâng sampèyan andi' budhu sè dâlem pendidikan. Ahli kabar bus saja. Dhâddhi sè asyidda'u 'alal kuffar, ko bânnè mok-ngamok ka rèng kafir. Sè palèng alos, kendhâ'ân rèng kafir terros stop, kendhâ'ân rèng kafir terros jhâ' bâjhâlân. Mangkana rèng kafir sè andi' tojjhuwân, sampèyan sè ngècèr. Pangècèr sampèyan. Èngghi napa èngghi? Ah, wah, mokka' bârung VCD sè èjhuwâl orèng Indi. Orèng Cèna bân orèng, nah, sè andi' hajhât orèng lowar, sè ngècèr rèng Islam, bahai. Nah, torè la pèkkèr. Pèkkèr mon ta' parcajâ. Pangècèr maksiat, pangècèr korang ajhâr, orèng Islam sè ngècèr. Sè andi' karep, orèng lowar negri, bâdâ'âghi VCD, bâdâ'âghi mala mangkèn bâdâ telpon. Telpon nèka ya abâs, paddhâng orèng. Dhâddhi mon ghulâ nelpon ka orèng binè', ta' paddhâng. Halo. Dhâddhi nèka, Pak. Tinggal paddhâng, ghâmbhârrâ terro taowa barangnya. Tinggal tahu barangnya, ingin tahu rasanya. Tinggal tahu rasanya, pas ngoca', "Yang penting rasanya, Bung," ya. Mangkèn la beredar ampon, mangkèn telpon sè bâdâ ghâmbhâr nèka. Nèka mangkèn dhâri canggih maksiat mangkèn. Dhâddhi canggih alat-alat mangkèn untuk mamaksiat ghulâ nèka ampon mangkèn komplit. Mangkèn tè-atè sampèyan, ghi. Mangkèn neng kota-kota besar. Mandhâr-mandhâr ta' ka Tobintang, ah. Neng kottha-kottha mangkèn bâdâ pil. Nèka, nèka mon èoltak bân rèng binè' paraban. Jhâ' sampè' kabbhi, èoltak saparo. Pas èajhâk ka zina mangkèn ghellem. Anapa polana? Bilâ èoltak pas terro lakèya ngala' sapanèmpa, pas nyo'-nyo' ka kabbhi. Pas ghâtel. Èajhâk mangkèn-mangkèn, lha, nèka nyamana pil malolos-lolosan iman. Malolos-lolosan todus. Malolos-lolosan, sèrè sè aghâbây? Orèng Amerika, Ma'. Nèka mangkèn sè èlarang mon polana pil nèka mangkèn èlarang. Tapè sè ngècèr è war-lowar mangkèn possa'. Bahaya ta' bahaya? Bahaya ta' bahaya? Mon èbâghi jhâ' sampè' kabbhi, bherri' saparo. Mon pas èbâghi kabbhi, Ma', jilbâghân, Ma'. Nampes makè tejjhun. Èngghi. Anèka para mustajab. Boha. Pakajâ boha. Nèka mangkèn sè bânnya' terjadi perzinaan-perzinaan nèng tha-kottha. Ma' ta' krisis Indonesia nèka. Ma' ta' ancor Indonesia nèka. Kabbhi nèka bima kasabat aidin nas, gara-gara perbuatan ghulâ bân sampèyan, manossa sè bâdâ è tana Indonesia. Ya Allah Ta'ala, "Faman ata'uni ja'altuhu 'alaihim ni'mah." Kor orèng padâ ta'at ka engko' kabbhi, èberri'â pimpinan sè, mon orèng ama'siyat kabbhi, azina, nom-mènoman, atarowan, matè'èn orèng, amaèn, ngaddu ajâm, ngaddu dârâ, ngaddu satè. Ja'altuhu 'alaihim nikmah, bi' engko' èberri'â pamimpin sè. Dhâddhi mon andi' kalèbun jhubâ', andi' bupati jhubâ', andi' presiden jhubâ', bânnè kèng salana pasèra, tapè salana ghulâ dhibi' bân sampèyan kabbhi, korang ata'at dâ' Allah Subhanahu. Secara akal, mangkèn bâlâbân. Bisa bâlâbân, ènggi? Bâlâbân nèka sè bânnya' napa? Bâlâbân nèka sè bânnya' santrè. Ompamana, ènggi, sè palèng bânnya' orèng bâlâbân, mangkèn bâdâ pamilihan kalèbunan. Callonna tello'. Santrè sèttong, pejabat sèttong, pas bajingan sèttong. Kèra-kèra sè dhâddhi sè ka'emma nèka? Sè dhâddhi sè ka'emma? Sè santrè mungkin lakar bânnya'an, pakellar bajingan sè aghâlubuk, pakellar bajingan sè aghâbây cara, mungkin lakar bânnya'an santrè, pastè santrè sè, dâ' ramma. Gara-gara bânnya' santrè, pimpinan muncul santrè. Tapè sabhâligghâ, bâlâbân nèka lamon pas mayoritas orèng bajingan tengngè. Sè bânnya' orèng bajingan, ta' kèra santrè sè dhâddhi. Palèng sè èpadhâddhi bi' Allah sè èto-ato'aghi bi' orèng. Ngartè ta' ngartè? Iyâ to ngartè. Mon pas Indonesia panèka padâ takwa ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, atoro' parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah èberri' pamimpin sè takwa ka Allah. Tapè ma' Indonesia nèka, innalillah, ompamana la maksiat la merajalela. Di mana-mana maksiat èkalako rang-terrangan. Bânnya' akibat lepasan. Nah, mala orèng Islam dhibi' bi' Allah Ta'ala èberri'in panyakèt tako'. Coba, tarètan. Indonesia nèka sè palèng bânnya' orèng, arapa mè' ta' bisa alabân ka Sampit? Jhâ' rèng dâjâ sakonè' ètèmbhâng sè orèng Islam. Ènggi napa ènggi? Bi' Allah Ta'ala èberri'in panyakèt, arapa ma' tako', lebur ghâllu ka dhunnya. Kèr-pèkkèran ka roman, kèr-pèkkèran ka anu, ta' tako'. Kèr èberri'in montor toksik sok la tako'. Arapa? Èman montor engko'. Tako'. Tako' ta' tako'? Coba jhâ' kèr-pèkkèran ka dhunnya. Ta' kèra tako'. Lho, mon la lebur ka dhunnya, akibaddhâ pas tako' panèka. La dhing la tako', èpakala orèng sè sakonè' sè ta' tako'. Orèng kafir nèka sakonè' Indonesia nèka. Kan mèlana, ponapa nyamana, secara persenan, bârâmpa persen nèng Islam? 99, la rèken ghâllu 90%. Anèka orèng Islam, orèng kafir kan 10%. Mapa sè 90 tako' ka sè 10? Arapa polana? Akibat andi' panyakèt nèka. Adhu. Mon nemmo pèssè ngajhâng ghirâng nemmo taè. Ma' ta' mèkkèr jhâ' kata apa bhâjângan. Abu molo sombhâko, cower, cower. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bârâmpa nèng kakè. Adâ'. Sapa sè ngolok? Allah, rotè sè ngolok. Bânnya' ta' bânnya'? Èdhikana bi' Allah, sè abhâjâng orèng tokang boko. Sabâ' ghâllu bhâjâng, Allahu Akbar, Allahu Akbar, hayya 'alas shalah. Ayo, bâkal adâ' kakè bâlâna. Ya, marè la, adin pan matahari, ya, adin pan matahari, ya, adin matahari. Adâ' jawaban ka Pangèran, adâ'. Sala ta' ènter, ta' èjâwâb lèkkanan. Mangkana orèng mon bâdâ adzan ta' èjâwâb, èkamatè kafir, ma'. Èkakobâtèrèn. Yukhsha 'ala khitami man takallama. Yan kè syair. Indal adzani au asa'a muslima. Au aqqa aslan au ta'ata khamra. Wa fi salatihi istakhaffal amra. Èkabâlâ, ta' èkabâlâ? Orèng sè èkakobâtèrè matè kafir lèma'. Nomer sèttong, orèng acaca nalèkana adzan. Hayya 'alas shalah. Ta' nyaman bâuna rè, bâk nyabâ rè lagi. Anu, mon pan matahari ro sè nyaman èko. Iyâ, iyâ, padâ naèk. Bârâmpa kilo kalèttèk. Hayya 'alas shalah. Mon sabâri' ghi. Karo bhâko. Sapa sè ngolok rè, tè? Sènga' bhâkona paèlang bi' sè ngolok rè, yâ. Sènga' bhâkona pamodhâ bi' sè ngolok rè, yâ. Sala ta' abhâjâng, ta' ajâwâb. Orèng abhânta nalèkana adzan, èkakobâtèrè matè tong la. Terros, terros. Nomer dua, au asa'a muslima, nyakè'è orèng, pakajâ nyakè'è orèng, kalabân sadhâjâ panyakè'. Kalabân sadhâjâ panyakè'. Mon kèng nyama sakè' ka orèng Islam, pagghun orèng sè nyakè'è nèka èkamatè kabhâ. Imma nyakè'è bi' tèngka, imma nyakè'è bi' bhânta, imma nyakè'è bi' bhâdhân, imma nyakè'è bi' alat, arè', todi', sè penting nyakè'è orèng Islam. Sè nyakè'è nèka èkakobâtèrè matè dua la. Terros ta' terros? Nomer tello', au aqqa aslan. Nyakè'è orèng seppon dhibi', eppa' embu' èsakè'è. Uru, sè la bân dhibi' ta' bhâghus ka embu' ta' parhatèn, paghi' èsakè'è. Dimma ma' sowarghâ? Patè'. Uru, maka ca'èpon Kanjeng Nabi, makè paèsongghuy embu'na. Mon akemmè, songghuy, marè akemmè, kèlaèn. Mon ngakana, dulang, mon ngènoma, ènomèn, kalambhina sassa'aghi, mon parlo, pennoèn. Ghi' ta' cokop, kè. Makè èporop bân sè cowedhân sakè' tabu' è bâkto rembi' ghi' ta' cokop. Ta' aporop bân sè cowedhân. Dhâbuna Kanjeng Nabi, bâkto sakè' tabu' dhunnyana bâghi kabbhi ka embu'na. Mon kabbhi kaparlowan embu'na pennoèn. Mon ta' andi' bâlânjhâ, bâlânjhâèn. Mon entar ka jeddhing, songghuy. Mon entar ka dâpor, songghuy. Ta' aporop bân sè cowedhân è bâkto makalowar sampèyan è nalèkana kè' tabu' jhâu tè. Ten-paten roti ma' ghâjâ' cèthak sè makalowar, bè. Mon embu' makalowar, cè'. Mon emma' makadâlem cèthak. Yang laèn, cè'. Yella. Mon emma' makalowar ana'nya. Mon embu' makalowar ana' yella. Mangka orèng sè bânnya' bângal, mon bângal ka emma' rang, arapa polana tao jhâ' embu'na polana embu' nèka cintaan somma tangè. Mon sè ngacinta èpatello, sadu'umânna andi'na eppa', dudu'umânna andi'na embu'. Polana napa ma' cintaan embu'? Polana embu' makalowar ana' ditolang, mon emma' dâri monteng. Ka emma semma' monteng so tolang roso' ka atè. Semma'an tolang roso', oleh karena ka'ènto embu' cintaan bi' emma' tangè. Kèng orèng sè bânnya' bângal, iyâ polana nyapora mon embu'. Adhu, mon ana' ta' aroko'a ngalto' makè kalongnga. Dhâddhi sala ta' ngalongè embu', mala kalongnga embu' innalillah. Bânnya' ta' bânnya'? Sapa'an? Ah, la kèdingngaghi jârèya la. Mangkana sowarghâ bâdâ bâbân sokona, sowarghâ bâbân sokona embu' artèna mon terro sowarghâ, pabhâghus ka embu'. Pabhâghus ka rèng towa binè'. Mala sè palèng dhusa rajâ, mon bângal ka embu' ghârâ-ghârâ binè'. Kan bânnya' orèng èjhuttong bi' binè' bângal ka embu'. Bânnya' ta' bânnya'? Nèka ta' kèra nemmo sowarghâ, tarètan, mon ta' èsapora Allah. Bângal ka embu' èsoro, kan biyasa binè' nèka. Binè' panèka tadâ' akor sombu'na sè lakè' nè adâ'. Adâ' binè' ana' panèka ahak kor adâ' malarat. Mala. Kan mèlan ghulâ lambâ' ngallè, ayo ngallè. Ngallè ghulâ ta' apolong bi' embu', ta' empan tako' binè ghulâ bângal ka embu'. Rèpot, abâ' cinta. Nèser, la kodhungan, ro la. Dhâddhi nyarè akal ghulâ ta' èpapolong bi' ghulâ. Arè mon apolong dhâggi' abuwâng, rèpot sè alang-langnga. Neng-neng dhi' embu' engko' kawalahan. Ta' mèlo apa dhâggi'. Neng-neng dhâri tang binè ko' èdhukanè Allah. La mayu ngallè bhâi, abhâkta dhi jhâun bhâi engko' bi' ghulâ. La cokop dhi jhâun embu' jârèya apa parlon. Engko' bi' ghulâ, Ma'. Saè ta' saè? Adhu, mon èkapolong ta' kèra bâdâ manto. Cocok bi' embu'na sè lakè' ta' bisa. Malarat. Mala. 1000 sèttong, ma'. Iyâ, mon kèng bâdâ, alhamdulillah. Mon kèng bâdâ. Kèng karo la bâdâ'â bhâi. Nah, nèka sè palèng rajâ dhusa, mon bângal kambu ghârâ-ghârâ binèna. Nèka malarat sè èsapora. Sayyidina Alqamah korang konè' sè dâ'â kafir. Korang konè' sè dâ'â kafir ghârâ-ghârâ binèna. Binèna jhujhu ka Sayyidina Alqamah. Jhâ' bun-embun. Èngghi mon dân ghulâ ta' pa-napa. Yâ, pon, ca'na embun. Mon jhâ' sènga' ana' dân ghulâ bângal bâlâmbâ ka dân ghulâ. Bhunten ghulâ sapora. Kèng nèka sè bângal ghârâ-ghârâ marèna binè. Berarti sè bângal ghulâ panèka soro binèna. Ta' ridha abdhi dhâlem. Kan Nabi Muhammad mator sapanèka. Bhunten pana sapora pottra. Ta' nyapora. Polana sè bângal ghârâ-ghârâ binèna. Atsara zaujatahu alayya. Ghulâ èwang-buwâng ghârâ-ghârâ binèna. Ghulâ èpalapar, binèna èpakennyang. Ghulâ èpaabângkang, binèna èangghuyin. Mala angghuyyâ binèna ngala'aghi kalongnga ghulâ. La sossa kabbhi, jârèya. Ah, pernah alako la, mon iyâ. Sossa la, jârèya. Bina. Apa-apa. Terros ta' terros? Terros ta' terros? Mator sapora bi' Allah Ta'ala kabbhi. Amin. Allahumma amin. Ampon iki. Abâ' è bingkèng bâdâ Kè Masduk, bâdâ Kè Nor sanèka. Korang. Cokop. Ghulâ ta' patè sehat, ghulâ, ghulâ. Ghulâ kan mènta ka adâ'. Polana ghulâ ta' patè sehat. Nèka, nèka, nè. Nah. Nah, Pak Pong, ya. Ya, boleh. Lagi engko' ketemu. Ta' sehat, ta' sehat, ta' parcajâ. Dâ' empa' tao kabbhi engko'. Obat-obat sè dâlem. Sapanèka saos. Mandhâr-mandhâr pottrana panjhennengngan sè kèng tempat. Mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhiyâ orèng sè takwa dâ' Allah, dhâddhiyâ orèng saleh salehah. Amin, Allahumma. È bingkèng bâdâ Kè Masduk, è bingkèng bâdâ Kè Nor, dhâggi' la patobu. Dan ghulâ dhibi' terros terrang saos, langsung pamitan, terutama dâ' para kèyaè, terutama nomor dua dâ' ka para tan-tarètan sadhâjâ langsung palèman dân ghulâ. Polana dân ghulâ ghellâ' ghi' nangan sè dâteng dâri Jhâbâ. Ghellâ' ghi' nangan dâteng dâri Jhâbâ, dâteng dâri Probolinggo, dâri Malang, dân ghulâ ghi' ta' ollè istirahat sakalè. Dhika la nyo'-nyo' kabbhi. Nèka, sè biyasana mon la marè aobat, tennang dhâggi'. Mè' aghellâ', ka? Abânjâ ta' aghâjâ' arè kana' engko'. Mon la marè aobat, biyasana tennang. Kèng ghulâ ghi' bellun aobat, ghi. Lah, mandhâr-mandhâr ya Allah Ta'ala, dhâggi' marèna obat, pas sehat. Amin, Allahumma. Amin. Kèng ghulâ obat ghulâ nèka olahraga, pas sampè' apellowan, biyasana pas bârâs. Ta' torana bilâ apello, Bâ. Ngghi nyarè akal dâ' remma sè apellowan. Ampon sapanèka bhâi. Nah, pangajiân ghulâ malem mangkèn, malar mandhâr bâdâ barokahna fid dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.